Закон всемирного единства гласит о том, что не существует ничего кроме единства и единства во всем, что бытие и природа всего сущего – это единство, а различие – это последствия происхождения мира из небытия, и то, что состоит в противовес всему из ничего, то есть различий не существует. А чтобы быть в гармонии со всем, нужно двигаться в сторону объединения всего. В этом всегда и состоял смысл человека и Вселенной, ведь все определялось и двигалось только этим. Поскольку все этим и являлось, правда это то, где есть только связь, единство, слияние, объединение и принятие, любовь, терпимость, вера, ложь это то, где есть только различие, разрыв, отрицание. Нетерпимость, зло, единственный смысл и цель для всех нас должна быть только правда о всемирном единстве, это есть жизнь и то, что приближает к ней. The law of universal unity says that there is nothing but unity and unity in everything, that being and the nature of all that exists is unity. And differences are the consequences of the origin of the world from non-being, and that which is a counterbalance to everything from nothing. That is, there are no differences. And in order to be in harmony with everything, you need to move towards the unification of everything. This has always been the meaning of man and the universe. Because everything was determined and moved only by this, since everything was this, truth is that where there is only connection, unity, fusion, unification and acceptance, love, tolerance, faith. Lie is where there are only differences, rupture, denial, intolerance, evil. The only meaning and goal for all of us should be only the truth about world unity. This is life and what brings it closer.
there and learn by going. Life takes the tree, but who can tell us how? The lowly world winds up the windings there. I have to sit and take my wicket slow. Great nature, take the lively air, and learn by going where to go. This ship keeps me steady. I should know what falls away is always, and is near. I wait to sleep and take my wicket slow, and learn by going where I had to go. I work all day and get half drunk at night. Waking at 4 to soundless dark, I stare. In time, the curtainages will grow light. I see what really haunts there. Unresting death, a whole day nearer now. Making all thought impossible, but how and where and when I shall myself die. Arid interrogation, yet the dread of dying and being dead flashes afresh to hold and horrify. The mind blinks at the glare, not in remorse, the good not done, the love not given, time torn up unused. Because every life can take so long to climb clear of its wrong beginnings and may never, but at the total emptiness forever. The sure extinction that we travel to, we shall be lost in always. Not to be here, not to be anywhere, and soon, nothing more terrible, nothing more true.
Poem in October you were born as I was born you were born but when did I see you but when I saw you about my friend is my friend or my brother or me or something around what happened when was I when I was you when you were me and when my brother and you were I was all today is your birthday or was he still at the beginning of October or he was still the 2nd of October when the roosters sang loudly when the monkeys were mad when the lightning does not sparkle when only one. The rainbow was outside the window a huge window always the well do you know that window well as you do not know but in any case you will see someday and therefore you always knew him you knew me and I knew you but when today is your birthday promise to remember me promise me to remember my brother oh my friend oh my forever promise not to forget promise to remember me tell to devote all words or almost all to me or not to me oh my eyes are unthinkable without you oh my eyes cannot live cannot exist without you like almost all today is October and this is your October today is your eternal holiday eternal salute and a great celebration the whole world is yours all day all night and all the banks do not forget me and do not forget remember the eternity of eternity and always. The ships and the light burned and the light went out and the light was on and everything was on fire the moon was in the sky and the stars and the sun and clouds and fog even apples in front were even apples burned like stars the boats were floating today in the fog and everyone was swimming and the sea rocked swaying in the wind my huge rocked and the mirrors broke and the mirrors spread out to small grains of light and darkness of night tasty light on ships they will never stop and they all swim and paint brushes and paint them paint and canvas appear. They emerge from nowhere from where yes my ships yes and the lamp is not set that she did not know what to do today fog spread through the corridors fog flood our ears and eyes and that in my eyes that in your eyes oh crystals are hidden about in the eyes of the unknown in the eyes of death and the birth of death and what is death? What is birth? And no one knows floated swammed in a distant ocean in the distant ocean which consisted of stars and planets and marine environments floated ships sailed in the distant ocean and my eyes burned and eyes my burned and then again faded as never happened what is ashes what is the disappearance and nobody does not even know just everyone knows about the ships of the sea which so many times rush in this ocean of the sea which all clouds in the way they devoured and devoured forever about floating in the sea wonderful gold ships starry hours. My being no I never died no I was never born no I never developed no I never swallowed nothing I'm not alone I'm not the only one in my many millions of eyes and deaths I am the whole world and even the future and the past has never been in the world everything was only and only once and only just now all that was the 16th century 17th 18th and now it's all in one moment all in a jiffy just now was not I have a birth and I did not have death will not be tomorrow and will not be yesterday and was not tomorrow and there was never and never before no I never died. No I've never been born no I did not feel nowhere to feel go after all this whole world of an unfavorable corner and place every girl and every man of every character every word every poem. Every torch every love every eye and every color every moon and sun every clouds all this is me and only me and I every time every artist and every composer every poet every deceased every newborn is all equal they were never and never were born there was no being has always been and is all this I all this is me. Enough wind now he has enough wind now he is moving forward he goes to dislodge all us to get lost all of us so we all were sheep till we all became scribbled till we all lost our face all
Our faces are messed up will be connected with something, will be our faces on strangers, and strangers' faces will be on our, and our nose, our ears, and ours will be lost eyes and tongues and gums and teeth and much more. Everything will be by the moon, by the moon, by the red moon, under dark clouds, in blue forests, in the forests of bright blue burning planets. Pharynx of fear, little fear, I drank it and did not notice, I did not stumble, did not notice how as the darkness around became one and one, little fear, I drank it and everything went well so unexpectedly and so quickly, I'm fast, this pipe was swallowed. Prelude of fate, to wait for a prelude from fate, his words and minutes, wait for his gold rings, wait for his hand and hands, absolutely my silence destroyed the silence, quite my conversations destroyed conversations, and the day passes by white is a sunny day, destiny destroys and regimes edit me like my novel today, traffic lights were on fire or not burned, because who knows what is burning can something that does not burn, and there is a true glow, and the moon is the moon, and the moon is constantly in the sky, although the sky and its light is not there, like the light itself, like the fate itself, and her hands like her silence, and silence, gold rings, snow on the street, falling clouds. I'm again in my dreams about kisses, about past which have long since passed from me, and maybe they were not at all, because everything is in my head, and the future and past and present which is also not, it's all in my head, but I know why the past all the same there is, we believe in him and we cannot doubt, that's why the future all the time changing and moving, to wait for foretaste of fortune, fate that will soon break me, which will soon play a funeral march which goes every day we lead birth and death, we die every day and are born, because all that around is, it's a dream in a dream, and endless dreams which will never end, an eternal chain that cannot be broken, we die, the sleep fades but anew, and all new and new and new, then I'm a woman, then I'm a man, all in a flash, in 1 minute, fate is ruling my rings, my gold rings, light which do not exist. The car rides through the forest, works light, the machine is the same through the forest, around the rain of ice, January rain, paper in cars, paper in the car, and the time transmits the signal, the lights are on, and the heart does not hold more words from my dark blue forest, Chopin sounds, a piano sounds, from oaks, from trees, from a falling sunset, of that sunset, bright blue sunset. Farther green, further dark green, what will take us away, in a great melody which will take us in the last way, in the last bright way, whom everyone was afraid of, everyone was afraid and was saved. Escaped lights, works light, the machine is the same through the forest, through the moon, transparent January rain. The piano of endless sounds, a huge piano, and endless piano sounds of endless sounds about every day haunts me, and every one day it sings to me so much already, many years every day, and I remember the days of evening winter when my brother and grandmother were together, when everyone were near, and when I did not know the sorrows. Oh, remember I began to paint, and tears again and again they have found me, and eternity, all eternal eternity, is a great eternity, and all the sounds of that piano, of that past happiness, and the world of peace that has long been gone, world of a happy world, of a bright warm world, not the world of the cold, not of the world of the terrible, world of the sad. Human eyes walk on, human eyes walks around the eyes every day and every night, all the walls of this world, all its circles and all its angles, it's all me, and all this is my eyes, all this I, and all this are my eyes, all this is me, and everything, these are my eyes, and so it was always, and here every day I go and look only at my eyes, only on your eyes, and more only on your eyes, and nothing more and nothing then on what I write every day. Then where am I go every day, that I eat every day, what I listen to every day is what I watch every day, what I hear every day is about what I think
Every day is that I'm in the hands take every day all this is my face and my skin my eyes and only my eyes all this I and only I and so will always be so always so it will always be like this forever and death is me but death eternal life eternal life eternal life the eternal transition is all this I am all my eyes. Now I remember spring here I sit again I remember my humble spring remember those modest lights and that humble red guitar and friend and light and new mountains I see again and I remember my dreams. And I like water here I sit here and I sit like I then said that it would come this moment and hour will come and even then by the light of those lanterns and in the light of that coming sun and summer with all these drawings graffiti and guitar I was not so happy then not at all but now I remember the words and everything will pass and what will pass it will be nice and beautiful. The rain poured down pours and now the rain is watering watered mine plant what means me the rain poured down the sun did not shine but it was all in an interesting light. Everything was around in the brown light but from a distance shone at home small blue lights like lightning or rain when love knocks at the door the rain poured down and red colors flew and the red colors fell the rain poured down and numbers people pronounced there were windows many glasses and thoughts eternal and not punched immortal. Melon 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 to be with melon live next to a melon oh a cantaloupe my soul eats now this melon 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 a melon in front of her nose and behind a melon and on the right side and with a left melon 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 she is like love is sadness is happiness but there is no difference and never melon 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 melon. To disintegration and time passed and we are all to the disintegration was more precisely we all came to him on his we already die more precisely than we died already there was no life as well as there were not all her those words there was love and time went and the snow was and oh how I rejoiced over him like me was happy with the snow and his rain and from his sadness I was not in sorrow ever but since I was once the past was mean I was always in sorrow always dying always knew everything time passed and the decay came he was all closer and closer closer and closer he was so close so near he stood next to me so close more precisely he was already me I was a breakup everything was disintegration we never lived we never breathed we never existed we always died like a butterfly and in the flight of a butterfly I went far after you for my love and in flight a butterfly magical starry I went to you my love to you that left me last summer and in flight butterflies through birches of oaks through apple trees and many other places through Poland through America through Galandia and even through red China to you my butterfly striped like a zebra. And the star floats in the sky as if in milk they but is not it so and everything is so we live are born and die in milk and milk I drink it every morning for the morning and I think of you my love. Left in the summer. Find the key importantly find the key the main thing is to find him finally very important very necessary very it is important as usual to find this key you need to find it but there were days and the wind was coming and the keys were whether I always went but from this I just froze and stopped now I cannot walk anymore I'm looking for an answer that used to be I still have answers. That used to be who used to be with me I'm looking for answers to noisy wind to the noisy wind outside the window key. On the swing to be on a swing with you together after so much after some time to be on a swing with you together after so many for so many years to be with you to be on a swing and when it snows when
It snows and when the sun like a flute to be with you swim the world sail on ice on this fire only together to be on a swing only together by lantern light. The Bayan minutes later played Bayan scary sounds he uttered he played horror of horror fear anxiety fear colds he played black like in the dark like a man killer he did not stop playing. Because blood past because blood 20th century of all ages ago played because it is an eternal memory eternal endless monument the feast of death. On the birthday of Maxim Kulikov happy birthday companion long time years happy birthday be happy never be sad happy birthday my great friend and whose candle never die away never happy birthday I tell you on this day so that you are always like the sun so that you always have a ball like the sky is forever beautiful happy birthday I tell you my friend eternal friend my faithful who will not leave never came close to me which is like millions like a bright star with the day birthday I tell you happy birthday today and do not leave me be happy my friend be happy and meet you love and freedom this human let your candles burn just like you and let the rain not cloud happy birthday I tell you yesterday and today and I will always say my faithful friend my real true friend which I have never had an understanding knowing and feeling congratulations on your holiday great poet and let your soul always warm you and don't let this rain overshadow you he plays only for your happiness and fire he plays only for your coming and eternal love. On the birthday of Maxim Kulikov happy birthday companion long time years happy birthday be happy never be sad happy birthday my great friend and whose candle never die away never happy birthday I tell you on this day so that you are always like the sun so that you always have a ball like the sky is forever beautiful happy birthday I tell you my friend eternal friend my faithful who will not leave never came close to me which is like millions like a bright star with the day birthday I tell you happy birthday today and do not leave me be happy my friend be happy and meet you love and freedom this human let your candles burn just like you and let the rain not cloud happy birthday I tell you yesterday and today and I will always say my faithful friend my real true friend which I have never had an understanding knowing and feeling congratulations on your holiday great poet and let your soul always warm you and don't let this rain overshadow you he plays only for your happiness and fire he plays only for your coming and eternal love. The totems next to the totem I'm standing make a square make numbers and runners ran down your sweet ice and I'm standing with a totem make square number of knowledge of the way red stripes and green wild huge sharp eyes big long bright tongue like my late friend like a friend of my past winters oh I will never see him again squares like circles like rhombuses oh yeah I know what a circle is I know what is square and know what is rhombus red and green yellow colors I know I'm near orange desert and know this is my bag of light. Ice statues oh they again with me oh so much time oh ice statues oh you again with me again after so much time and yet I have long been a beard but I have been sitting in a cold forest for a long time ice statues and my friends and my love and my everything and my notes are gone ice statues are all around and even that it was and what will be ahead because our life viewing all the results we did or rather what we call birth is death ice statues and huge goes there is a huge flow through the current through time oh my friends oh my love oh friends oh time so much so I went and forgot everything though now I am there I remember everything and I forgot everything I do not exist for a long time that I am just ice.
The together come together, all the paths come together, all roads and all roads. Now I'm very lonely, now I'm forever lonely, and now once there is it now means it was always before my birth and after him. And after my death lamps flash around and swirl, flowers and birds fly in the sky in the dark. The fog used to wander around like me when was not yet so inspired, sick when still not crazy with strange sounds daily, when the joy covered all the tears. I remember a wonderful moment when it was May, and even when it was winter, when we were all together stood at the piano and began to listen to lovely music, when was grandmother and when was brother, when all there were. But alas, someone took the wind to a faraway country, and someone took a bright, bright light, more precisely death. Huge wind, a huge strong wind in the street, on the street and in the squares, and even on the mountain where I was, where I sang songs at all recently today, where met evening, where watched the sunset and yawned and tired and raged a huge, huge strong wind outside the window, as if the fire no longer holds the frame, as if the fire had completely forgotten what it was as if I was losing myself once and for all and forever and to the end and forever and forever. So and today many different sounds were reproduced, many different sounds, and minor and major, but most birds, and I was like birds in flight and shouted and sang and I created a huge parade, because that the wind never leaves my heart. The oddities, how strange it all sings, how strange everything leads around strangely. All this is strange, how strange it is now October, and the fact that now is not November, and the fact that now is not September, and what is now. There is something, and that is strange, how strange it is very all around, how strange everything is very and incomprehensible. And why does this circle exist, and why? And why am I a hostage in it? Did I sing too loudly, or at all very, very quietly? I really sang. I was too strong man, or very and very weak about what is the reason for all reason about the reason all around what's and these all the weirdness of these all sorrows, all the joys of where and why now not December, and why now is not February, and why am I saying all these words now? Because I know that now everything is in the same lane, and that now everything is both yes and no and always. Under the violet rays, dissolving in the violet rays. I'm in September, I'm on the beach on the dark coast by the sea of the past summer. I dissolve on the beach in purple rays with modulations of moons, with modulations ice, with fire rays from under the roofs, dissolving in the violet rays. I'm all standing, I'm standing, all standing, and now I go, and my eyes look straight at the time. They look straight into September, and what do I want to say, and what does September want to tell me? I don't know. Dissolving in the purple rays, I know that I know what those moments were. Tomorrow they will leave me, tomorrow today they left me, and then already yesterday, and the roof broke through the waves on the seas. Out of time pictures fall from heaven and from hell, but all this is one thing: bananas, pineapples, oranges. All the pictures are mine in this world, and this light is my eye, and your eye is my eye, and all eyes about my eye, and I'll trust you. I do not exist, I do not have in this world as well as you. I'm in your head, you gave birth to me, but I gave birth to you. I'm your creator. All around is falling, pictures are rushing from the future and past, present time. Soon time will fall, soon time we die, but do not forget that it is already a long time long ago, as time has forsaken us forever. I do not exist, I do not have, I'm out of you, and I are out of times, I'm out of time. Bananas, pineapples, oranges and paintings, all this is the product of my eyes, and all eyes in this world are all my eyes, and I'm your consciousness, I'm your idea. You gave birth to me like the moon, like the sun, and do not forget that I gave birth to you, that we all created each other. Snow is snowing, is snowing, is snowing, is coming.
ghost of love appeared today and unexpectedly he appeared this ghost, or more precisely not he but she, yes it was she who appeared, girl from nowhere, and how it appeared is unclear, where and why I'm weird then when I forgot, and it all about love then when I forgot and stopped dreaming about it she appeared, and only she began to loom, ghost of love away. Somewhere in the fog, somewhere beyond the bridge, somewhere in the seas and in the light and moon, and again the thought of whether she will run away from me or she will still be with me, or all the same. We will not meet and will never worry about leading about the upcoming inspiration. It is unclear what will happen now and on. Silently the lanterns burned with their ordinary light buzzed they, and I just walked in his usual dreams, were in his dreams, and in his gloom was daily and more convinced that what is material is our thoughts, unnecessary thoughts. Unimportant thoughts are not important thoughts, first come outside in the light we create this light, but for what purpose I know for what, but as usual I do not want this and at all, and I do not want to talk about it at all, and I'm on the boat again, and where are my eyes looking? Really I see that fog. Is it really not a dream? Really in my life love breaks in love, but for now only ghost, but it does not matter anyway, it's the same thing. The pyramids, and there were pyramids all around on this strange love day, and I remember the mountains, and they were they, and then with me, and the glasses fought against the dishes. Something strange was not so then, but it passed, but it was gone and always, and maybe it was not at all ever, and the pyramids surrounded my walls and spirit, and what is the spirit like? Not sand and the water spun in a huge waltz, a waltz of words, perhaps I will say in waltz dreams. I'm about to say, after all darkness and sun and night and day and dull fog lights around, it's also heaven, it's the same hell. But is not this all love? Experience for the future, experience for the future, experience nerves, experience for the future, for all around and in a row and at the piano and for guitar and for ukulele and for minutes. Experience for the future, experience for the future, experience the imagination of what is to come. Everything worries me a little, worries and disturbs me without end. Experience for the future, experience for the future, experience which year, which is around. Nerves leave me no nerves, and no, they probably never leave me. Experience for the future, experience the only me and only I am, and that is my sadness, and that is my sadness from what is in the world, just me alone and nobody else and nothing else all around, and further pictures all around and forever. Alone, patterns only, drawings only, music and nobody else and nothing else, and it's all ready and just me, and listen, only me and nobody else, and who else? No one can. Everything is music and I'm just a listener, only I exist, only I, and all around one mirage in which, and I've never really been, which I just look at and see. The decay unbearably hard, very hard to see decay, very terrible, see blood flows, fight unbearably hard, how hard and terrible, very terrible, see dying, eternal death. Eternal death all around will never be the end, and when the sun shone and childhood it was, and when the wind was blowing but light, and when the mountains and greens with us sang, just sang. Different, there were no songs of all this, there is never a feeling that we immediately appeared adults and only with childhood memories, but no, childhood was not when there is blood. The CHOPUHA, the weather again, the weather, and the weather is she again, the weather, and again tornado, it again tornado, and lightning suddenly, and she lightning, and November, it is September, and again all my dreams and inspirations destroyed by my own word. Where are the bones promised? Why autumn is not autumn? Where are the promised stars? Where is that wind? And what a lie around one she and
What ain't she alone, what a chopua, ha ha ha, so how to go and serve the tomorrow. And now I immediately got up from the thunderous huge strong flow from strong lightning she numbered in my poor miserable tortured head. She sounded and destroyed everything. Tomorrow I go to the mess again, tomorrow I go to eternity, tomorrow I fall again, tomorrow I go to paper again, tomorrow I go to light again, tomorrow I'm going to darkness again, tomorrow I'm again, tomorrow I'm going back up as before, grow like a tree or not a tree, or what, tomorrow or now it is tomorrow, or tomorrow was yesterday, or tomorrow was in childhood, when was it tomorrow, and tomorrow it is now, tomorrow is now, there is no life. I do not know at all, I do not know at all, what does it mean to know, I do not know what I mean, I do not know what it means to lie and give truth, and truth which does not exist at all and there was never in the world. I do not know what it means to be or not to be, but possible, be smart or stupid, that's just how the question stands, that's just how you can be great if we are already at the same time greatness and awfulness, inferior worth. I do not know at all, what does it mean to know and be, I do not know what it's like to be, and I do not know what is nothingness, what is happiness and what is misfortune in this world, and even light for me is emptiness, remains empty until the end of life.
window, outside the window comes autumn, outside the window goes, it goes slowly, outside the window is a favorite sweet time, outside the window snow rushing, outside the window fly, they are my joyful children, my yellow lovely leaves are running through the window. About how many years, about how many days and hours I breathe here among the houses in the middle of the moon, among the lanterns and among the stars, alone time passes, it rushes, flies and flies like a bird in the sky, like cold, and how warm it all runs and runs, smiles and sorrows, tears and dreams of joy and only grief and love, and gaze at the sea all over and over with me, all over and over. Oh, the immortal melody, oh how much more will you be here, oh how much still I will be here, such a sad joyful wanderer. The CHOPUHA, the weather, again the weather, and the weather is she, again the weather, and again tornado, it again tornado, and lightning suddenly, and she lightning, and November, it is September, and again all my dreams and inspirations destroyed by my own word. Where are the bones promised? Why autumn is not autumn? Where are the promised stars? Where is that wind? And what a lie around one she, and what ain't she alone? What a chopua, ha ha ha. So how to go and serve the decay, unbearably, unbearably hard, very hard to see decay, very terrible, see blood flows, fight, unbearably, unbearably hard, how hard and terrible, very terrible, see dying, eternal death. Eternal death all around will never be the end, and when the sun shone and childhood it was, and when the wind was blowing but light, and when the mountains and greens with us sang, just sang. Different, there were no songs of all this, there is never a feeling that we immediately appeared adults and only with childhood memories, but no, childhood was not when there is blood. Experience for the future, experience for the future, experience nerves, experience for the future, for all around and in a row and at the piano and for guitar and for ukulele and for minutes. Experience for the future, experience for the future, experience the imagination of what is to come. Everything worries me a little, worries and disturbs me without end. Experience for the future, experience for the future, experience which year, which is around. Nerves leave me no nerves, and no, they probably never leave me. Experience for the future, experience. You don't cry, if your eyes closed, I could be great. I'm on my way, I wanna escape, I can escape. I could be great, I'm on my way, if I wanna escape, I can escape. I could be great, I'm on my way, if I wanna escape, I can escape. Eyes fall, you don't cry. You keep your eyes closed, I can be great. I'm on my way, if I wanna escape, I can escape. Coming up big, turn from gauge. I had it in 5, head off the squad at the kids. Rest of the day, I don't even lie. You just don't lie to my face, I can be great. What's that? 49. Oh, sorry. Cool. Yeah. I saw your eyes fall. You don't want to cry, so you kept your eyes closed. I could be great. I'm on my way. If I want to escape, I can escape.
We was on a date. I took you to Mac, kisses. That's like your favorite. I don't like fried chicken. I don't want no Chick-fil-A. And I know they rob niggas. Can't do their job for the day. Coming out fig. Turn off on gauge. I had the M5 winner. Hell, I should squat like the Jakes. Race on a date. Racing's a date. I know you lied to me. You just don't lie to my face. I can be great, so I'm grateful for it. You just want hate, shot a gift for it. You don't want fight, you ain't built for that. That roll call, you can see my hands. Jaws gon' break. Look on butt. She like, I snuck up on me. And ain't say nothing. Bit it to my tongue gushed. Couldn't say I ain't say nothing. I ain't say nothing. Play tough, the cops had ideas. Throw protests, hold me in spot, and I'll go. Black folk know what talking white mean, but still hold two open hands up in the sky, finger quotes. In my gangly youth, my lambs used to swing like polo tees. Muscle sauce up a bottle like what Puff did, Steve. You can't tote your own weight, then what's this boss shit even about? Crystals in your feet, that's all that dust protein. Swoop Jermaine from Calabasas in the Brits boys car. We used to study flam while Jacobs had the library card. It's got some hair and silver spoons with plastic knives and sports. I was the dog breathless chasing a car up the street. If I ever catch it, I'll panic. That's the flaw in me. Nothing ain't glamorous about growing up poor, naive, standing on the balls of my feet, trying to pray before I sleep. So I'm like, on my friends is on blazing trail behind. Oh, heroes in front of mine. This rappers who evolve with time. Adopted into all the rhymes. But at that time, they enforced the bias. You know, it's some cops stopping. Frisk the guy, cause he brown, so of course he size. All the gangs, his names extorted by. Switch lanes in a Porsche I drive. Let the police for this blow by. Sirens screaming like they 4 or 5. Throwing tensions on the 4 or 5. Still on the way, like I'm trying to game. I'm hibernating in the winter. That's when summer bodies are made. Just like days like a sprinter. With a Brian baby blue interior. Big bees like GMOs. And they sting with my eyes closed. All I see with my eyes closed. They want emo on time zones. It's the same, but different sets. Similar to this. Ever since it's like they're like, what the fuck this shit? I'm head on the cushion. Like pink out rebel, like green up, someone like you. Someone like me, ring for my show you to. It's like springs, natural springs, but I'm in. Other than me, you ain't nobody else in between them. Stuck. We got the camera on them. We made a movie on Tuesday. Fuck. We got the look, it looks. It never seems hard to see what's right. Praying minutes. Fit by the Asians, which by the rain, they for a praying hands. Big P, bust out face, keep up the tater hands. I wanna see the money in cash so that I can truly grasp. Thanking the Savior, I did a favor, big for a praying hands. Speaking of God, at 10 years old, I switched church home. Speaking of God. Ain't nobody else in between them. Stuck. We got the camera on them. We made a movie on Tuesday. Fuck. We got the look, it looks. It never seems hard to see what's right. Praying minutes. Fit by the Asians, which by the rain, they for a praying hands. Big P, bust out face, keep up the tater hands. I wanna see the money in cash so that I can truly grasp. Thanking the Savior, I did a favor, big for our praying hands. Speaking of God, at 10 years old, I switched church home. Speaking of God. Don't wanna talk me off the ledge. First or the other. Maybe keep it at 4 though. Speaking on the phone, they had no quiet, so silent. I thought I heard Christ go. Need a Messiah.
Messiah. Run out the house from homeless, you tell them I was pregnant with Ryan. I figured I'd go to the east by my teeth, put some peace and quiet. I ended up running the streets with my cousin sitting in the back, listening to beats, even on schemes that came to pass. They strategy, murder yourselves and fall according to stats. I'm creating new plots, clear and thick, it's bulletproof glass. So much for the death is ambitions to dash. Keep seeking death, so I seem like a new car you wanna buy. Starts popping up on your way to work, you see it all the time, always passing by. Call it playing Beetlebug, yeah, it's on sight, better throw a punch. Running late to Teterboro, ain't playing weight because no rush. Clouds floating over oceans from above. Kinda look like bubbles on a tub. Like, Одно самое постоянное в этом мире – это слияние. Связь, контакт. И именно из этого состоит все во Вселенной. Только из слияния. Различие в объектах порождается разной относительностью слияния. Слияние может быть более большим, либо меньшим. Именно одна эта разница порождает столько всего во Вселенной и саму Вселенную. Мир растет тем, что его слияние на маленьких деталях и больших становится больше. Он растет тем, что больше принимает и тем самым образуя большее слияние, чем раньше. Относительности становится больше. Различий становится меньше. В начале своего существования Вселенная имела как можно больше различий, теперь их меньше, а когда она будет на финише своего существа, различий и вовсе не станет. Будет одно единое оно. Мир и все – это одно слияние. Только одно слияние в разный момент времени. А время есть тоже следствие этого слияния. Время и есть слияние. Как и все. Вселенная – это слияние. 2020. Два мир – это слияние, и именно это единственный элемент во Вселенной, поскольку самый постоянный из всех элементов тут. Именно во слиянии заложена вся суть ума и глупости. Суть красоты и более правды. Чем больше красоты, больше слияния. Чем больше ума, тем больше слияния. Чем больше красоты, тем больше слияния. И именно наибольшая личность та, у кого наиболее больше слияния внутри него. Кто больше принял элементов в мире и связал их внутри самого себя. То есть, то, что больше в себя вбирает, есть наиболее истинное. Тот, кто как можно больше вобрал в себя мыслей, элементов, вещей, наиболее умен. У кого внутри больше слияния и связи между объектами. Именно смысл в объединении вещей. Истинный смысл. Так рождались жанры и идеи. Тем, что один жанр сливался с другим. Тем, что одна мысль объединялась с другой. Истина в объединении. Нам нужно стараться, как можно больше объединять. Так мы быстрее приблизился к истинной и правде. Наибольшая правда та, где как можно больше разной, всякой, чужой и своей, красивой и некрасивой правды. То есть, тот, кто принял и понял. Как можно больше разных точек зрения на один вопрос, ближе к правде. Чем тот, кто обладает одной или более точек на один вопрос. Правда наиболее та, где в одном органично формируется множество чисел. Когда ты перед собой разложил 10 чисел, понял их, подошел к их сути, и понял, что они есть одно, и все 10 чисел образует одно единое число. Это наиболее правда, 2020. Три более правдив тот, у кого мысль является следствием двух противоположных между собою точек зрения.
Тот, кто понял антимысли и мысль, и органично слил их в одну. Тот, наиболее прав. Есть люди, которые утверждают, например, что красный плохо, другие, что хорошо. Наиболее правдив тот, кто слил вместе эти точки зрения в одну. Именно слияние есть все во Вселенной. И именно это ум. Красота, правда. Можно быть больше приближенным к этому, а можно нет. Тот, кто ближе к этой идее, будет называться великим и сознательным человеком. И именно это суть заповедей. Они о принятии и отрицании. Именно принятием порождается слияние, а именно это есть мир, и то, из чего он состоит, и чем двигается и будет двигаться. Он идет к слиянию, а путь к слиянию через принятие. Нам нельзя отрицать, ведь так мы отдаляемся от мира, от ума, красоты, от сознательности. Наиболее велик тот, в ком больше принятия, следовательно, слияние 2020. 4. Все элементы в мире, все в мире, сам мир и Вселенная – это один элемент, а именно суть его слияния. Именно разница во слиянии порождает границы между объектами и порождают пространство и время. На заре своего существования Вселенная имела очень много таких отличий, и она идет к тому, что различия стираются, исчезают. И когда будет конец Вселенной, будет ее начало, ведь не останется ни одной разницы и различий. Она двигается слиянием. Путь к слиянию лежит через принятие вещей и элементов. И именно то, что больше в себе приняло, тем самым слились, нами ценится и отмечается вершиной. Наиболее абсолютная вершина то, что как можно больше имеет в себе слияние, а потому принятие. Именно слияние мы ценим больше всего. Именно слияние – это движение. Именно слияние – это различие. Именно слияние – это облик и необлик вещей и элементов. Слияние – это все. А человек – невероятное слияние относительно других элементов. Поэтому он более главенствующий. Он и есть начало мира, и то, из чего родится мир. И он есть центр его. Центр мира и всей Вселенной. Особенно наше «Я». Я – центр Вселенной и мира. Свет – наше «Я». Оно наиболее едино. И все, что называется добром, в пользу принятия, а то, что называется злом, в пользу отрицания. Именно об этом заповеди, о принятии и отрицании. Она учит принимать, чтобы приблизиться к слиянию и тем самым стереть различия и относительность. Абсолюта нет, но у нас есть относительность 2020. 5. И именно относительностью мы должны стереть относительность. К этому ведет принятие, тем самым слияние. Относительность – это следствие слияния. Все слияние. А есть его тень, что и порождает слияние, это и есть слияние, относительность. Это эффект слияния и различия в одном ключе и лице. Он будет становиться все меньше по пути развития истории человечества и всеобщего движения. Есть только слияние. И еще одно слияние. Как следствие, как эффект. Но второе слияние будет исчезать. Когда относительности станет меньше, и мир накопит больше своего принятия, образуя очередное слияние. Есть только слияние. Хуже то, что имеет его меньше. А лучше то, что имеет его больше. Это всеобщий и верховный принцип всех вещей во Вселенной. Именно этой относительностью зарождается и зарождалось и будет рождаться все, что мы любим и знаем. Эффект любви, любовь – это принятие. Истинное принятие. Правда – это любовь. Вера – это принятие 2020. 6. Поэтому, если все в мире – это один элемент, суть которого слияние и только оно,
И что все есть слияние. Мы знаем, что этим определяется все: красота, ум, сила, вершина и высота. Все, что мы привыкли считать ближе к вершине, имеет за собой как можно больше слияния. А то, что мы считаем более низким, меньше слияния. Слияние образуется принятием. Это ясно. Теперь мы знаем, что есть этот мир, и мы знаем, что оно такое. Поэтому мы можем идти дальше и изучать его. Изучать слияние, исследовать его поведение. Изучая один объект, одну форму, мы узнаем все, и изучаем все, что есть вокруг и было. Все теории и законы, что конструировались людьми на протяжении истории, это есть непостоянные фабулы, модели. Человек всегда строил только есть модели. Только это. Но никогда не старался изучить не ее, а мир, и с помощью нее его выразить. Но если изучить есть модель, образуется наиболее постоянная, и человек сможет охватить как можно больше всего вокруг и неба. По большей части, теория слияния – это есть теория модели. Наиболее постоянной, которую стоит изучить. Этот единственный элемент, из чего состоит все на свете, и сам свет, я обозначу, как Эйнинг. Эйнингу, Эйнингус. Именно из Эйнингуса состоит все. И больше Эйнингус тот, где как можно больше его самого. Эйнингус – это форма всего. Эйнингус – это теория всего. 2020. Я построила одну форму, которая охватывает все формы. Модель всего. Разумеется, истинная форма та, что соберет в себе как можно больше других форм. Так и совсем. Наибольшая личность та, что вбирает в себя как можно больше других плодов мыслей, а правильней, личностей. Наибольшая музыка та, которая вбирает в себя как можно больше другой музыки. Так и создается гениальное инноваторство. Слиянием наиболее предыдущих точек зрения в одну. Слияние происходит через принятие. Принятие через правду, правда через любовь и наоборот тоже. Жанры способы создаваться таким путем, что склеиваются вместе. Формы способны создаваться таким путем, что склеиваются вместе. Общественная мысль растет таким путем, что склеиваются вместе. И все. Движение – это слияние. Инерция – это слияние. Движение образуется путем склеванием двух элементов, которые тоже, как и движение, являются слиянием. В мире есть слияние и слияние. Все идет к тому, чтобы одно слияние исчезло, и осталось бы одно слияние, а не два. Мир начинается с различий, он закончится тем, что их не останется, и это похоже на начало. Весь глобальный процесс, что я сейчас описываю, есть описание одной единственной маленькой формы, модели, что зовется Эйнингусом, что есть слияние. 2020. 8. Эйнингус – это есть модель, форма, в основе которой заложено слияние. Эйнингус – это есть элемент слияния, из которого все и состоит. Любой объект во Вселенной и различия порождаются тем, что Эйнингуса где-то чуть меньше, где-то больше. Именно это порождает эффект относительности, который в свою очередь образует время и есть время и то же. Относительность и есть время. Эйнингус – число бесконечности, даже наиболее вечной, которая учитывает еще и те аспекты, которые есть, которые нету. И сам момент остановления, становления и паузы. Есть число бесконечности в математике, но оно отличается от других чисел. Эйнингус есть все числа. Это то, что находится за каждым объектом и числом. То, что мы никогда не замечали. Момент перехода. Пробел между 2 и 3. Движение, на котором стоит все.
порождает все, охватывает все. Эйнингус – это все. Самый постоянный элемент во Вселенной и единственный элемент. Эйнингус – это элемент слияния. Слияние – это самое постоянное во Вселенной. Очмысление этого фактора порождает понятие Эйнингуса 2020. 9. Хронососиоксилогия изучает эйнингус, форму эйнингуса, или же слияние. Поскольку известно, что мир — это слияние и что все, что относится хоть чуть-чуть к правде, к истине, к движению человечества, разумеется, будет разумным изучать слияние. Ведь слияние — это все. Предлагается способ брать два понятия. Или более понятий, и понимать этого или не понимать, склеить эти понятия вместе. И стараться понять ту органичную концепцию, что получилось. Именно это желание и знание о том, что обязательно что-то получится, поможет произвести слияние тех факторов, различных или нет, даже которых мы сами не понимаем, не осмысляем. Не до конца. Все истина, а наиболее истинно то, что имеет в себе как можно более слияния. Именно правда об этом поможет нам в постройке этих концепций, что и будет образовывать такую вещь, как хронососиоксилогия. И мы сможем изучать слияние. Слияние можно изучать только слиянием. Главное, чтобы у нас было желание этим заниматься, которое исходит от правды, которую стоит услышать и увидеть, прочитать. 2020. 10. Нету элемента воздуха, элемента огня, элемента воды. Нету химических элементов, нету объектов, нету времени, нету идей. Есть лишь только одно в жизни, и это и есть жизнь, элемент эйнингус. Это элемент слияния, все состоит из слияния и все есть оно одно. Разница в слиянии и порождает такой эффект, как различие, время, относительность, которые и порождают объекты и все остальное в мире. Мир способен двигаться только тем, что принимая, он создает слияние. Мир — это слияние, и движется он лишь слиянием. Движение — это чистое слияние. Любое движение, все, что имеет за собой как можно больше слияния, а слияние — это принятие, а принятие — это количество, то и наиболее правдиво. Все слияние и все определяется им. Самое постоянное во Вселенной — это слияние. И поэтому оно и единственное во Вселенной. И ничего кроме него во Вселенной не существует. Разумеется. Чтобы приблизиться к правде быстрее, мы должны изучать этот элемент — слияние. Эта наука о слиянии будет называться хронососиоксилогия, в основе которой и заложена эта философия и идея о слиянии, как об единственном элементе во Вселенной и наиболее постоянном. Изучать слияние просто. Изучать слияние можно только слиянием. Берем одну идею и соединяем ее с любыми другими и желательно антиидеями относительно нее. Для этого будут создаваться определенные композиции, которые были созданы ради слияния и правды, и которые мы сами должны понять. Понять ту композицию, что мы породили чисто идеей о слиянии. И именно эта идея поможет нам понять эту композицию и даст нам желание это сделать. А не смотреть на это как просто на очередной бред. 2020. Все, что приближено более к слиянию, а понять это можно через принятие, а это количество, то и наиболее правдиво и есть истина. Что имеет в себе как можно более и больше слияния, есть абсолютная истина и гениальность. Наиболее большая относительность и вероятность. Более в широком формате и смысле будет звучать хронососиоксиология, а не хронососиоксилогия.
Второе понятие для более узкого круга, углубленной аудитории. Инингусология и инингусилогия аналогичным значением и путем. Как альтернативные слова слову охронососексиологии. Хронососексиология 2020. Следовательно, весь мир — это один элемент слияния, один шар, из которого все вышло, к чему все идет и чем является. Душа — это физический мир, время — это и есть душа каждого человека. Каждый человек — это один и тот же человек в разных момент времени реинкарнации, и все это является кмонтией, либо же итогом инингуса, промежуток, что предопределил слияние. Все галактики — это одна галактика в разных альтернативных реальностях, все есть одно эстела, слияние, выходящее из себя же и идущее к себе же, а форма — это есть проявление четвертой реальности. А именно центра эстелы, человека, его душа, то есть время — это круг, треугольник, квадрат, форма.
Астеллеа состоит из нескольких полосок: ширина, высота, глубина, форма, ритм, последние два наиболее важных аспекта, максимально приближенные друг к другу. Могут использоваться как единое целым, порождая собою первую очередь, которая вмещает в себя все альтернативные расходящие реальности. Поставлю первый итог: время – это альтернативные реальности. Последние и все происходящее находится не внутри людей, а снаружи. Тело начинается здесь, а душа заканчивается концом галактики. Физический мир есть отражение ментального, и ведь все, что происходит, всегда происходит, это часть единой правды и должно где-то находиться, а находятся все наши реальности, которые мы можем представить, как и само время, его настоящее и будущее в космосе. Моя мысль ведется к тому, что мы существуем одни во Вселенной. Все планеты и галактики – это одна галактика и одна планета, все вероятные жизни – это одна доступная нам жизнь, то есть, это мы. Космос состоит из плеяды альтернативных реальностей нашей единой известной реальности и то, что называется временем. Инопланетяне – это мы, но если сознание так тесно связано с физическим миром и оканчивается космосом, то идея идет к тому, что космос – это и есть наше сознание, причем одно единое. Но если говорить о путешествии по пространству и времени, то логично подставить сознание и задать правильный вопрос: а как путешествовать по созданию, возможно ли это, было ли это когда-нибудь еще? А ведь наша жизнь и состоит преимущество из этого, мы постоянно путешествуем во времени и кажется, что кроме этого ничего у нас и нет. Замечу, чтобы воспринимать информацию эту следовательно верно, нужно забыть о времени, как о хронометраже. Этой линии не существует ни в понятиях будущего, ни в понятии о прошлом. Время едино, будущее – это прошлое это настоящее. Настоящее – это будущее и так далее и одновременно. Все, что человек может представить и предположить, все является правдой. Ошибка заключается только в том, как он будет орудовать и руководить своей истиной. Только индивидуальная осознанность и определяет все назначение предмета, когда не сама эта вещь и элемент. Все ведет к возвеличиванию рационализма и даже одного субъективного взгляда человека, благодаря которому и существует все. Пока человек видит предмет, он есть, когда уходит, он перестает быть. Бытие – это в первую очередь время, форма, которая образовалась из ничто и является ничем, ведь оно порождает элементы только одним, а потом это же продолжает путь. Все появилось только слиянием и определяется и движет и становится. Слияние – это промежуток, не объект, и именно этим бесконечным промежутком вышло все и тогда является им и играет ее значение. Любое движение – это есть слияние или тогда, когда мы его замечаем, и именно этот эффект, наше присутствие, момент. Когда мы обращаем внимание на этот всеобщий процесс Вселенной, мы не можем сформулировать, увидеть, объяснить, но почувствовать вправе мы называем пустотой или же ничем. Небытие – это миг, когда мы видим самих себя же наблюдающими за сотворением мира, который внутри нас и является нами, есть лишь только человек и только его жизнь. Все существует потому, что существует, ради себя же, жизнь есть ради жизни, потому что это самое прекрасное, что мы можем представить, и большего нету, нужно воспевать только ее и все. Что они и в этом предназначение каждого человека, пусть каждый человек благодаря этой системе и сути, которой слияние как самый основополагающий миг поверит в силу любви, человеку нужно посвятить полностью себя любви и сделать систему мира, либо же только ее фундаментальные части о ней. Нам нужно сконцентрироваться только на этом смысле, как бы мы могли бы сделать мир счастливее.
Из опыта полученной нам истории Земли я могу предположить, что только через принятие, терпение, осмысление практически всех вещей мы сможем прийти к гармонии, ведь когда наполняется такой эффект, происходит слияние всего, что мы приняли. Наши понятия образуют одно целое с другими понятиями, и бесконечно все должно продолжать друг друга и быть одним целым, ведь все, что есть, вышло из одной единой точки и идет к этой самой точке, значит, все и есть одна точка, касание и один атом – это наша природа, природа без единого различия. Атом слияния, либо же инингус, из него и состоит вся система нашего мира, которая остелля.